sienx gorngv mbuo dauh dauh maaih Tin-Hungh nyei baengh orn nyei. Cingx daaih mbuo aengx duqv taux naaiv baaix dorngh, baaix ceng Ziouv, taaih Ziouv, gengh hneiv haic oc. Yie oix laengz zingh taux, da'yietv laengz zingh taux Tin-Hungh oc, bun yie maaih norm qangx duqv faaux taux naaiv daaih oix juangc jienv taan taux Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou. Da'yietv se bun taux yie ganh. Da'nyeic bun taux mbuo yietc zuangx jiu-baang hmuangv doic oc, duqv juangc jienv hoqc. Ih hnoi nyei gorngv taux hoz dauh fai title oc, mbuo oix mangc taux deix mangc gaax. Ih hnoi hoz dauh se mbuo gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo naaiv yaac taux laengz zingh nyei taaix oc, mbuo gengh hneiv haic. Liuz hnangv naaic mbuo gorngv taux laengz zingh wuov norm hoz dauh naaiv se yie mbuo nyei yearly fai zueih hnyangx nyei hoz dauh, yie mbuo fin-saeng hingv daaih. Liuz ih hnoi yaac ndortv zuqc norm hnoi, ndortv zuqc yie nor, aengx mbuo juangc jienv dorh norm hoz dauh daaih mangc taux oc. Daaih mbuo mangc gaax Ging-Sou se yiem haaix? Ging-Sou se yiem naaiv da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'yietv zaang da'nyeic mingh taux da'faam yiemc naaiv oc. Naaiv mbuo juangc jienv doqc oc, mbuo juangc jienv doqc. Daaih yie mangc mv zien dorngc nor, mbuo tiix goiv oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv mangc oc. Yie mbuo zanc-zanc weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac tih taux meih mbuo. Mbuo aengx borqv jienv mangc naaiv da'faam yiemc oc. Yie mbuo yiem yie mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh nyei nza'hmien zanc-zanc jangx meih mbuo weic sienx Yesu zoux nyei gong. Mbuo mangc borqv jienv mingh maiv nangc dorng. Meih mbuo hnamv ninh ziouc zoux gong kouv, yaac kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc maaih lamh hnamv. Mbuo gapv jienv daux gaux liuz nor, dangh mbuo aengx mangc wuonc deix oc. Ceng yaac laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Laengz zingh meih Ziouv, duqv bun yie maaih norm qangx faaux naaiv daaih oix juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Da'yietv se bun taux yie ganh. Da'nyeic yaac caux jienv yie mbuo jiu-baang hmuangv doic juangc jienv hoqc taux naaiv norm hoz dauh. Laengz zingh haic meih Ziouv. Mv baac Ziouv aac, yie ganh nyei cong-mengh se maiv gaux. Tov Ziouv ceix cong-mengh bun yie, yaac bun Singx Lingh dorh yie mv norm ziangh hoc, dongh horpc Ziouv nyei za'eix wuov deix, Ziouv bun yie haih gorngv, ei jienv meih za'eix gorngv. Cuotv liuz maiv zeiz Ziouv nyei za'eix wuov deix, tov Ziouv tengx yie nqaeqv jienv, yaac baav jienv nyei bieqc, baav jienv nyei za'baengx, yaac mv dungx bun yie gorngv cuotv maiv zeiz Ziouv nyei waac deix oc, Ziouv aac. Yie laengz zingh haic meih Ziouv, yaac tov Ziouv koi nqoi mouz dauh gorx-muoc nyei jiu-baang hmuangv doic nyei yietc zungv mienh muoz nyei hnyouv gaengh, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv norm ziangh hoc, haih zipv duqv Ziouv nyei waac bieqc taux ninh mbuo hnyouv. Yie laengz zingh meih Ziouv aac. Yie fungx norm jaaix haic nyei ziangh hoc bun Ziouv. Tov Ziouv meih bun Singx Lingh dorh yie. Yie naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aengx jienv naaiv mangc buatc deix. Hnangv naaic mbuo aengx borqv jienv mangc mingh oc. Doqc jangx mbuo duqv doqc jiex daaih naaiv douc Ging-Sou naaiv oc, se dongh zinh ndaangc wuov jaax lungh ndiev Baulo mbuo caux Silaa fai caux Ti^mo^tai, ninh mbuo duqv fiev fienx mingh bun taux naaiv Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, dongh yietc zungv sienx Yesu Giduc nyei mienh, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix en, ceix baengh orn bun ninh mbuo, bun taux naaiv norm jiu-baang orqc. Naaiv mbuo aengx borqv jienv mangc mingh orqc, se yiem naaiv douc Ging-Sou naaiv, se bun daaih se maaih biei joux waac orqc, biei joux waac mbuo mangc gaax. Da'yietv joux mbuo se gorngv laengz zingh Tin-Hungh, dongh yiem a'jang mbuo duqv doqc jiex daaih da'nyeic wuov, da'nyeic yiemc wuov. Da'nyeic joux weic sienx fim zoux nyei gong, se yiem a'jang mbuo doqc jiex daaih da'faam eix wuov orqc, mbuo yaac aengx mangc jienv mingh taux naaiv da'faam naaiv joux naaiv ninh gorngv taux hnamv ziouc zoux gong kouv, weic hnamv zoux gong kouv. Mbuo borqv jienv mangc taux naaiv da'feix naaiv joux waac se kaux wuonv Ziouv maaih lamh hnamv dorngx. Naaic mbuo borqv jienv mangc mingh oc. Mbuo mangc taux da'yietv joux waac. Mangc gaax mbuo aengx doqc nzunc gauh muonc deix liuz bun mbuo gauh bieqc hnyouv deix oc. Se gorngv taux mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv doqc oc. Yie mbuo zanc-zanc weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc daux gaux tin taux meih mbuo. Se wuov jaax lungh ndiev oc. Ti^mo^tai mbuo, jienv Baulo mbuo caux jienv naaiv Silaa mbuo, ninh mbuo se weic norm jiu-baang haaix zanc yaac daux gaux. Ninh mbuo yaac laengz zingh dongh taux norm jiu-baang zoux nyei gong fai ziex nyungc aengx caux ninh mbuo, haaix zanc ninh mbuo daux gaux nor ninh mbuo gorngv taux oc, gorngv taux norm jiu-baang. Mbuo borqv jienv mangc mingh oc. Baulo mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang sienx Yesu nyei mienh oc. Haaix zanc ninh mbuo naaic ninh mbuo jangx taux fai ninh mbuo daux gaux weic ninh mbuo yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv ceix baengh orn bun naaiv norm jiu-baang. Liuz nor mbuo aengx weic haaix diuc ninh mbuo zoux naaic oc? Weic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim, maaih nyei sienx fim hnamv caux maaih lamh hnamv zoux nyei gong tengx taux ganh dauh. Hnangv naaic ninh mbuo haaix zanc aengx ninh mbuo jangx taux nor ninh mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh weic ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oc. Jiex daaih mbuo aengx borqv jienv mangc taux yiemc, yiem naaiv Lomaa Sou da'yietv zaang da'betv yiemc naaiv oc, yaac gorngv taux oc, mbuo aengx juangc jienv doqc oc. Da'yietv, Yesu Giduc bun yie weic meih mbuo zuangx mienh, weic laengz zingh yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc lungh ndiev mienh haiz gorngv meih mbuo sienx duqv longx dongh naaiv. Weic zuqc ninh mbuo haaix zanc yaac laengz zingh taux Tin-Hungh weic taux naaiv norm jiu-baang se ninh mbuo duqv haiz nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo hnamv nyei jauv, yaac duqv haiz taux gorngv ninh mbuo sienx duqv longx nyei. Naaiv gengh longx haic, ninh mbuo laengz zingh taux Tin-Hungh oc. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, beiv taux hnangv mbuo yiem naaiv Friendship jiu-baang fai oc, ga'nyiec mienh haiz gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv Friendship jiu-baang gengh sienx duqv longx nyei, zoux nyei gong yaac gengh zoux duqv longx nyei, longc hnyouv nyei. Hnangv naaic nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei fai oc? Mbuo a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv Tin-Hungh bun mbuo nyei qaqv haih zoux Tin-Hungh nyei gong fai? Hnangv naaic mbuo borqv jienv mingh mangc. Mbuo mangc taux da'nyeic joux waac oc. Weic sienx fim zoux nyei gong. Weic sienx fim zoux nyei gong. Mbuo aengx juangc jienv doqc, aengx juangc jienv doqc baan. Yie haih gorngv bun mbuo bieqc hnyouv, mv baac mbuo aengx doqc baan meih mbuo ganh bieqc hnyouv. Hnangv naaic mbuo aengx juangc jienv doqc. Yie mbuo yiem yie mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh nyei nza'hmien zanc-zanc jangx meih mbuo weic sienx Yesu zoux nyei gong. Zeiz nyei. Taux da'nyeic naaiv se gorngv taux ninh mbuo zanc-zanc jangx taux oc, jangx taux naaiv norm jiu-baang, ninh mbuo zanc-zanc a'hneiv yaac jangx taux laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo weic ninh mbuo sienx fim zoux nyei gong. Sienx fim se mbuo gorngv taux sienx fim naaic oc. Sienx fim se maiv zeiz kungx sienx hnangv. Mv baac sienx yaac oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic, sienx fim cingx daaih haih dorh mbuo mingh lorz duqv buatc mbuo nyei zien haic dauh Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo kungx sienx hnangv, mienh muoz, yie gorngv yie sienx duqv longx haic oc. Mbuo kungx gorngv hnangv, aeqv, mbuo mv zoux nyungc naaic, haih maaih eix leiz, haih maaih lamh longc nyei fai oc? Se maiv lamh longc. Mbuo oix zuqc sienx yaac ei jienv zoux. Yietc norm nyungc zeiv oc, gorngv taux nyungc zeiv, bun mbuo buatc taux Baulo ganh nyei nyungc zeiv aqv. Baulo ganh nyei nyungc zeiv. Ninh nyei sienx fim ndongc haaix wuonv, mbuo ganh buatc taux oc. Weic zuqc, weic zoux Tin-Hungh nyei gong aeqv, ninh zuqc ndongc haaix kouv, aeqv, ninh nyei sienx fim se tuix nyei fai oc? Ninh weic zoux Tin-Hungh nyei gong naaic ndongc haaix kouv, ninh oix zuqc wuonx loh. Mv daan wuonx loh, zuqc zoux doqc. Zoux doqc hnangv fai? Mienh zoux doqc deix ninh hnangv fai? Mv daan naaic, zuqc mborqv caux jienv. Meih mbuo mienh muoz jangx duqv Baulo naaic, ninh mbuo mborqv yietc nzunc naaic, mbu'ziex binv. Zuqc aqv, zeiz nyei. Dongh meih mbuo kov sienx daaih wuov deix kov, wuov deix mbuo doqc mv gaengh taux mv buonv sou, mv douc Ging-Sou nor, mbuo mv buatc. Jiex daaih yie sienx gorngv mouz dauh jangx duqv nyei. Mborqv yietc nzunc, 39 fai 38 nor? 39 oc. 39 binv. Zeiz nyei. Mv baac ninh nyei sienx fim maiv tuix, ninh za'gengh sienx wuonv nyei. Bun taux mbuo ih jaax hnoi ni, doix zuqc hnangv gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor mborqv naaic mbuo diev duqv nyei fai? Yie hnamv daaih, maaih deix meih mbuo za'gengh sienx dingc sienx wuonv wuov deix nor, daaih zoux weic Tin-Hungh naaic, yie hnamv daaih se diev duqv nyei se yaac mv maaih ndongc haaix camv oc. Bun taux yie ganh naaiv, yie diev duqv yaac yie naaic mv maaih banh zeic diev aqv. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih diev oc, bun mbuo weic Tin-Hungh mbuo longc nzengc mbuo sienx fim, sienx wuonv. Bun mingh mangc yiemc Ging-Sou yiem naaiv Yaagorpc Sou da'2 zaang 17 yiemc naaiv oc. Ninh yaac gorngv mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv doqc. Sienx fim yaac hnangv naaic nor, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se daic nyei. Hnangv jang yie gorngv ndaangc nor, mbuo sienx hnangv, mbuo kungx sienx hnangv, yie za'gengh maaih sienx fim longx cuotv aqv. Kungx gorngv hnangv, mbuo maiv ei jienv zoux, naaic se maaih lamh longc nyei fai? Naaiv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv ei jienv zoux, kungx gorngv sienx hnangv nor, dorngx daic nyei. Hnangv naaic mbuo sienx mbuo yaac ei jienv zoux oc, mienh muoz. Mbuo sienx mbuo yaac ei jienv zoux. Mbuo zoux mv duqv, mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Mbuo zoux duqv ndongc haaix mbuo zoux ndongc wuov, dongh mbuo zoux duqv wuov oc. Gorngv taux naaiv da'faam naaiv joux naaiv mbuo aengx juangc jienv mangc. Hnamv ziouc zoux gong kouv. Hnamv ziouc zoux gong kouv. Weic meih mbuo hnamv ninh ziouc zoux gong kouv. Wuov norm jiu-baang nyei ziangh hoc, maaih deix sienx Yesu mienh, meih mbuo hnamv ninh, ninh naaic haaix dauh? Hnamv ninh naaic haaix dauh? Naaiv se weic mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh naaic se benx Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo hnamv ninh nor, mbuo ziouc zoux gong kouv. Borqv jienv lorqc nyei oc. Yaac fih hnangv nyei, gunv taux mbuo tengx Ziouv zoux gong nyei mienh oc. Dangh aengx jienv mangc mv baac haih buatc. Maiv gunv zoux haaix yiemc gong nyei mienh, za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv zoux. Zeiz nyei. Fih hnangv nyei, ih hnoi mbuo benx Yesu nyei mienh oc, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv mbuo benx Yesu nyei mienh oc, mbuo longc nzengc mbuo hnyouv zoux nyei fai? Zaah taux mbuo ganh. Yie ganh yaac oix zuqc zaah taux yie ganh. Naaiv yie zoux naaiv yie se hnamv wuov Tin-Hungh. Weic yie hnamv Tin-Hungh, yie zoux weic Tin-Hungh, yie longc nzengc hnyouv zoux nyei fai oc? Mbuo ganh hnamv taux naaic, mbuo zuqc jangx jienv naaiv. Weic haaix diuc mbuo gorngv hnamv, mbuo zuqc zoux gong kouv? Meih mbuo hnamv Ziouv cingx zoux gong kouv weic zuqc fu-sux, weic fu-sux Ziouv yaac maaih hnyouv hnamv tengx taux ganh dauh. Zeiz nyei, se gorngv mbuo hnamv nor, mbuo yaac za'gengh haiz oix tengx taux ganh dauh. Gengh zoux gong kouv mbuo yaac haiz mv ndongc haaix kouv. Se gorngv mbuo maaih hnamv, hnamv taux ganh dauh, mbuo oix tengx taux ganh dauh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zoux gong kouv. Hnangv yie, yie haiz hnamv yie nqox nyei oc. Maaih ziangh hoc naaiv yie zoux weic ninh. Naaic yie zoux kouv deix mv baac yie, weic yie hnamv ninh ni. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix zuqc longc nzengc hnyouv zoux weic bun Tin-Hungh. Mbuo aengx borqv jienv mangc mingh oc. Mbuo mangc taux naaiv Hipv^lu Sou da'6 zaang da'10 yiemc nor, mbuo aengx juangc jienv doqc naaiv yiemc Ging-Sou. Tin-Hungh se baengh fim nyei, ninh maiv la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong, yaac maiv la'kuqv meih mbuo bun cing meih mbuo hnamv ninh. Ni oc, mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo, Tin-Hungh naaic ninh maiv la'kuqv mbuo. Mv gunv gorngv mbuo zoux nyei gong naaic haaix yiemc gong, longx haic nyei gong fai, hlo haic nyei gong fai, diqv dien gong fai, zoux diqv dien gong fai, nyungc gong fai, yiemc gong Tin-Hungh ninh mangc duqv buatc mbuo. Ninh mv haih la'kuqv taux mbuo, mienh muoz. Ninh mv haih la'kuqv taux mbuo zoux nyei gong. Ninh yaac mv haih la'kuqv taux mbuo bun cing mbuo hnamv ninh, mbuo hnamv Tin-Hungh, gunv zoux jienv mingh. Hnangv jang i ngaanc meih kov sienx Tin-Hungh daaih mv gaengh lamh, meih zorqv meih hnyouv fungx nzengc bun Tin-Hungh. Meih jiez gorn dorh nzung. Mv gunv mbuo zoux haaix yiemc gong nyei mienh, mbuo gunv longc nzengc hnyouv zoux. Tin-Hungh haih la'kuqv mbuo, ninh jangx jienv mbuo nyei. Orqc, se gorngv mbuo hnamv mbuo Tin-Hungh, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo aengx borqv jienv mangc mingh taux dongh meih mbuo tengx ninh nyei mienh yaac zanc-zanc tengx jienv ninh. Dongh mbuo ih zanc duqv tengx taux nyei mienh, tengx taux ganh dauh, mbuo maaih hnyouv tengx taux ganh dauh, tengx jienv mingh, gunv zoux jienv mingh. Mbuo zoux gong naaic Tin-Hungh haih la'kuqv mbuo. Yie jangx taux norm dorngx naaiv yie buatc yietc norm nyungc zeiv longx haic weic haaix diuc. Dongh yie mbuo mingh taux haav sieqv dorn nyei wuic wuov norm hnoi wuov, yie bun taux yie ganh naaic yie jangx mv taux, yie zungv mv buatc naaic. Mv baac bun meih se nziex, ninh mangc duqv buatc ganh dauh qiemx zuqc, ninh oix zuqc tengx ganh dauh, ninh zoux nyungc zuqc miangh nyei mbuangz wuov, Tina wuov orqc. Ninh yaac mv haih yangh jauv ndongc haaix weic ninh maaih baengc tongx hoic ninh daaih liuz ninh mv yangh jauv haih mingh duqv ndongc mbuo naaiv pou-tong mienh jiex mingh jiex daaih haih zoux duqv, haih mingh duqv henv orqc. Ninh buatc taux ninh, naaic yie mbuo maaih norm, mbuo nyei mbuox, mbuo nyei name tag dangh jienv naaic ninh mbuo nyei suiz naaic se maaih eix leiz nyei. Se gorngv mbuo nyei suiz naaic buatc nduov sic lunx aqv, benx taux mbuo mbu'ndongx mienh mbuo haih jiex mingh jiex daaih duqv nyei, mbuo mv zuqc longc mienh tengx mbuo, mbuo ganh haih mingh haih daaih nyei oc. Meih nziex oix zuqc longc mienh tengx wuov biuv-suiz haaix nyungc, dongh meih zorqv bun Tin Haav aqv. Meih buatc taux naaic, mv dauh naaiv oix zuqc longc mienh tengx. Ninh mbuo maaih ziangx norm name tag ninh mingh zorqv daaih, ok, dorh mingh bun naaiv, wuov sux miangh nyei mbuangz, ceix nyaam orqc. Tengx ninh an jienv bun cing bun mbuo zoux gong mienh zieqv duqv gorngv, o, mv dauh mienh naaiv oix zuqc longc tengx nyei. Longx haic, nziex meih zoux norm nyungc zeiv bun yie buatc taux, yie zungv hnamv zaaix naaic, mv baac meih hnamv duqv cuotv. Meih maaih hnyouv hnamv tengx mienh, gunv tengx jienv mingh. Tin-Hungh oix ceix fuqv meih. Tin-Hungh wuov, mv haih la'kuqv meih nyei zingh nyeic dongh meih zoux nyei orqc. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mangc mingh taux naaiv Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc nor. Ninh yaac gorngv, Fu'jueiv aac, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv. Oix zuqc zoux sic bun cing fingx hnangv. Mbuo gorngv hnamv mienh aqv, mbuo nzuih kungx gorngv hnamv mienh nyei, hnamv haic meih oc, yie hnamv gorx meih, mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mv maaih hnamv, kungx za'baengx gorngv hnangv. Zoux sic yaac mv haih cuotv daaih zuangv gorngv hnamv mienh oc. Liuz nor mbuo gengh maaih hnyouv hnamv mienh nor, mbuo zoux sic gengh cuotv daaih buatc hnamv nyei, gengh hnamv meih ziex nor, ninh hnamv taux naaiv ceix nyaam, ninh gengh zoux sic cuotv daaih bun mbuo mangc taux, buatc mbuo mouz dauh mienh, bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo yietc zungv oix zuqc maaih hnyouv hnamv oc. Laengz zingh haic naaic mbuo borqv jienv mangc mingh. Mangc taux da'feix naaiv joux waac oc. Kaux wuonv Ziouv maaih lamh hnamv. Mbuo aengx juangc jienv doqc. Yaac kaux wuonv Ziouv mbuo, kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc maaih lamh hnamv. Tin-Hungh, mbuo nyei Yesu naaiv, gengh hnangv mbuo kaux wuonv ninh, mbuo gengh maaih dorngx hnamv haic oc. Gengh maaih dorngx hnamv. Mbuo gorngv taux kaux wuonv Ziouv oc, mbuo maaih lamh hnamv. Se maiv gunv gorngv mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, maaih ziangh hoc mbuo mau gorx, mbuo kouv gorx, haiz mingh mv duqv yietc deix aqv. Mv baac mbuo gunv bungx hnyouv kaux wuonv mbuo Ziouv Tin-Hungh, naaiv za'gengh bun mbuo maaih lamh hnamv nyei. Aav dangh yie borqv jienv mingh bun mbuo mangc taux mbuo maaih lamh hnamv nyei se nyungc oc. Maaih ziex nzunc naaiv zuqc ging-borqc nyei jauv, ziex kouv zoux doqc. Maaih ziex norm deic-bung, ziex norm guoqv nyei maaih deix ninh mbuo zungv zuqc guangc maengc weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Gunv hnangv nor, ndongc haaix kouv ninh mbuo zuqc zoux jienv Tin-Hungh gong mingh oc. Mv baac dongh ninh mbuo weic Tin-Hungh maaih lamh hnamv, kaux duqv wuonv, ninh mbuo hnangv nor zoux, bun ninh mbuo corc kaux duqv wuonv. Ninh mbuo sienx fim naaic mv tuix, maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, ninh mbuo maaih noic diev weic benx Yesu nyei mienh. Benx taux Yesu nyei mienh mbuo diev, Yesu njiec daaih diev mbuo ndongc haaix kouv, mbuo jangx duqv fai? Jiex daaih zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, diev mbuo nyei zuiz oc, ndongc haaix kouv. Mv daan naaic, mungc nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo yaac jangx taux naaic oc. Gengh longx haic mbuo, mbuo maaih lamh hnamv se dongh mbuo hnamv jienv wuov ndaangc nyei se mbuo taux Ziouv Yesu aengx daaih norm hnoi oc, mbuo ziouc duqv caux ninh, caux Ziouv Yesu mingh orn-lorqc nyei guoqv se yiem haaix. Mbuo dauh dauh mienh mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo oix hnamv nyei naaic mbuo duqv haaix. tin-dorngh guoqv. Mbuo zoux gong kouv, mbuo yaac weic mbuo hnamv gorngv maaih norm hnoi, ih zanc mbuo kouv, maaih norm hnoi mbuo duqv taux naaic, maaih njien-youh, baengh orn. Mbuo diev kouv nyei ziangh hoc, zuqc zoux doqc, zuqc wuonx loh hnangv Baulo mbuo nor, zuqc mborqv mbu'ziex binv naaic, ninh mbuo hnamv dongh haaix? Ninh mbuo hnamv se maaih norm hnoi mbuo duqv taux tin-dorngh guoqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei hnamv dongh naaiv. Maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv deix, mbuo diev weic maaih norm hnoi mbuo duqv mingh oc. Mbuo aengx mangc taux naaiv, mv deix yiemc Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang 13 mingh taux 14 naaiv oc. Liuz mbuo aengx juangc jienv doqc. Mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv. Fih hnangv nyei oc. Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo buatc taux, mbuo oix zuqc sienx wuonv, mv gunv buangh haaix nyungc mbuo sienx wuonv, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, se yiem Tin-Hungh wuov. Mbuo hnamv daaih naaic, laengz waac wuov dauh kaux duqv wuonv naaic se haaix dauh? Se mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Bun mbuo haih kaux duqv wuonv se yiem Tin-Hungh hnangv, mienh muoz. Laengz bun mbuo liuz ninh mv haih gorngv ninh haih nduov bun mbuo ndortv mv duqv fai? Naaic se mv zeiz hnangv nor. Laengz liuz ninh gengh ei jienv zoux za'gengh duqv nyei. Beiv taux mbuo baamh mienh aqv, yie ganh aqv. Yie laengz gorngv yie laengz zoux naaiv mv baac aav dangh maaih ziangh hoc yie aav dangh yie zungv yaac kuv mi'aqv. Yie laengz liuz zungv zoux yaac maaih nyei. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic, laengz waac wuov dauh naaic kaux duqv wuonv. Ninh laengz liuz ninh nyei waac yietc liuz maaih, yietc liuz yiem, yietc liuz duqv. Hnangv naaic mbuo gunv bungx hnyouv sienx wuonv oc. Mbuo mangc taux 24 naaiv yiemc oc. Mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo gengh haiz maaih lamh hnamv nyei nor, mbuo buatc taux mbuo nyei jiu-baang doic naaiv, mbuo nyei doic naaiv, haaix dauh mau fai? Ninh sienx fim buatc maiv henv fai? Se gorngv mbuo hnamv mangc gaax, mbuo oix zuqc tengx jienv doic. Maaih norm hnoi lomh nzoih duqv mingh njien-youh baengh orn nyei dorngx nor, mbuo hnangv nor haih zoux duqv laanh yietc zei hnamv laanh. Hnamv daaih nor mbuo yietc zei haih zoux kuv sic. Mbuo mangc taux yietc norm hungh zeiv wuov, mbuo mangc yietc diuh suiz, yietc diuh suiz naaic yie cutv naaic dangx mi'aqv. Mv baac yie zorqv i diuh fai buo diuh yie dorh daaih zorpc jienv yie sietv daaih, zuqc mbuo baeng mv dangx mv zeiz. Mbuo longc zoux nyungc yaac maaih nyungc mbuo haih zoux duqv cuotv nyei. Aeqv, se gorngv mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mienh muoz. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, meih yaac hnamv yie, yie yaac hnamv meih, dongh fiem horpc eix nyei wuov norm hnoi nor, mbuo hnamv taux oix zoux nyei kuv sic, mbuo hnamv taux gorngv, o, mbuo oix caangh laangh zoux mv nyungc gong weic taux Tin-Hungh. Yietc zungv laanh hnamv laanh, maaih hnamv nyei qaqv cuotv daaih, mbuo nyei banh zeic haih cuotv daaih, mbuo haih zoux duqv. Mv gunv gorngv mbuo buatc maaih ziex nyungc aqc nyei ga'naaiv, mv baac mbuo dongh fiem horpc eix, laanh hnamv laanh, mbuo haih zoux duqv cuotv nyei. Se gorngv mbuo mv maaih laanh hnamv laanh, mv gunv mbuo maaih longc haaix camv, zoux mv cuotv nyungc, mv haih zoux cuotv. Da'yietv nyungc, mbuo gengh oix zuqc mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih zoux kuv sic, laanh haih hnamv laanh oc. Daaih aengx jaa yietc zei zoux kuv sic haih ceix Tin-Hungh nyei guoqv jangv jienv mingh nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Ging-Sou yaac mbuo setv mueiz aqv. Liuz nor, mbuo yaac juangc jienv duqv hoqc jiex daaih oc. Mbuo da'yietv joux mbuo yaac duqv hoqc taux laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo duqv zoux nyei gong fai Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun mbuo fai nyungc-nyungc mbuo oix laengz zingh taux Tin-Hungh. Dongh mbuo maaih nyei jiu-baang naaiv, mbuo maaih mbuo jiu-baang naaiv, mbuo yaac a'hneiv haic laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih nyei hmuangv doic, mbuo yaac a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Maaih auv maaih nqox, maaih dorn maaih jueiv, maaih fun maaih faqv, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Da'nyeic joux mbuo yaac Jangx mbuo duqv hoqc jiex daaih gorngv sienx fim. Naaiv oc, weic sienx fim zoux nyei gong. Se gorngv mbuo zoux nyei gong, mbuo yaac jangx mbuo duqv hoqc jiex daaih gorngv mbuo oix zuqc zoux nyei nyungc-nyungc mbuo gengh longc nzengc mbuo nyei sienx fim zoux weic mbuo nyei Ziouv Yesu. Daaih naaiv mbuo aengx mangc taux naaiv da'faam naaiv joux waac, jangx mbuo duqv hoqc jiex daaih, hnamv ziouc zoux gong kouv weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv a'ceix Tin-Hungh, mbuo jangx jienv mingh nor, mbuo yaac za'gengh zoux gong kouv nyei. Yie buatc taux ziex dauh mbuo nyei naaiv jiu-baang mienh, mbuo nyei fin-saeng, mbuo nyei zingv sic mienh, mbuo nyei wuov mienh gox, bieiv zeiv yietc zungv gorngv haaix dauh hlo faix, mbuo jiu-baang mienh naaiv maaih ziangh hoc za'gengh zoux gong kouv nyei. Da'yietv mbuo nyei fin-saeng, maaih deix naaic lungh muonz naaic ndaamv muonz ndaamv seix, jiu-baang hnangv doic maaih haaix nyungc ni, jiepv sic ni, heuc taux ndaamv muonz yaac oix zuqc mingh zoux. Dongh mbuo zoux jiex daaih nyei mv deix naaiv, Tin-Hungh haih la'kuqv yaac ceix fuqv bun mbuo orqc. Liuz taux naaiv mbuo duqv hoqc jiex daaih yaac dongh naaiv da'feix naaiv joux waac, taux wuonv Ziouv maaih lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx se yiem Tin-Hungh wuov. Ih hnoi mbuo duqv taux tin-dorngh guoqv, mbuo laanh hnamv laanh ceix jienv mingh, yietc zei haih zoux kuv sic. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ih hnoi Ging-Sou se nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mouz dauh mienh, wuov maaih qaqv nyei zoux Tin-Hungh gong mingh, weic mbuo sienx fim, weic mbuo hnamv. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun taux mouz dauh mienh. Hnangv naaic mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ceng yaac laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac, yie laengz zingh meih Ziouv. Yie laengz zingh meih Ziouv bun yie duqv caux jienv yie mbuo hmuangv doic yietc zuangx jiu-baang duqv hoqc taux meih Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie ganh gorngv daaih ninh mbuo maiv haih bieqc hnyouv mv fai, mv baac yie hiuv duqv gorngv Singx Lingh meih haih dorh ninh mbuo bieqc hnyouv, Ziouv aac. Tov Ziouv horpc Ziouv nyei za'eix bun mv deix Ging-Sou jiex taux muoz-doic nyei hnyouv, bun ninh mbuo jangx taux nyungc-nyungc zoux se nyungc-nyungc maaih nyei se laengz zingh meih Ziouv, yaac ninh mbuo weic ninh mbuo sienx fim zoux meih nyei gong, weic ninh mbuo hnamv ninh mbuo yaac duqv zoux gong kouv. Ziouv yaac maiv haih la'kuqv ninh mbuo, ninh mbuo ceix fuqv bun ninh mbuo. Yaac dongh yie mbuo maaih lamh hnamv se yiem meih Ziouv. Sienx gorngv maaih norm hnoi za'gengh duqv taux Ziouv wuov, yie mbuo sienx wuonv, yie mbuo longc nzengc mbuo hnyouv sienx, longc nzengc yie mbuo nyei sienx fim, dongh yie mbuo zoux duqv wuov. Tov Ziouv ganh dorh jauv. Laengz zingh haic Ziouv aac, yie norm ziangh hoc yie laengz zingh meih Ziouv. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mouz dauh mienh, mv gunv yiem haaix norm dorngx yiem haaix, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun, ceix baengh orn. Laengz zingh haic norm ziangh hoc naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen.